Ұлттық спорт түрлері қауымдастығы Қазақстан халқы ассамблеясының президент сайлауын өткізу туралы ұсынысын толық қолдайды. Қауымдастық өкілдерінің айтуынша, осындай шешуші сәттерде шалыс баспау басты міндет. Әлемдік дағдарыс өршіген тұста әр мемлекет тығырықтан шығудың жолын қарастыруда. Осы орайда біздің ел кез келген сынақтардан өте алады. Ол үшін бірлігіміз бекем болу керек. Бүгін еліміздің ұлттық спорт түрлері қауымдастығының президенті Бекболат Тілеухан осылай мәлімдеді. Дер кезінде осы бір бастамаға осы елдің азаматы ретінде мынау еліміз ел болғалы өшкеніміз жанып өлгеніміз тірілеп етегіміз жақып қалады. Ұлттық рухымыз біздің асқақтап келе жатқанын білесіздер. Осы бір басталып келе жатқан істердің әрі жалғасын табу үшін де біздің елдегі бір тұрақтылық үшін осы бір бастаманың қажеттілігін және осының аса маңыздылығына айрықша осы тоқталып отырған жағдайымыз бар.